Ndiza kwenza ke ngoku lo mzekelo, ndizawuqhubeka ngalo mzekelo bendiwenza kuqala. Kodwa into bendinibonisa into yokuthi i-cosine of negative a sizobe lo nxantathu sisebenzisa wona ufumana u-cosine of negative a. Amacala besithe azawufana, la macala ayafana wonke. Sisebenzisa le nto kuthiwa yi-unit circle ke ngoku. Unit circle, ba aniyazi kakuhle, ikhona ividiyo endiyenzayo ezanibonisa ngayo le nto, kunyanzeleka niyibukele. Kodwa bendisithi u-cosine of negative a up adjacent over i-hypotenuse, cosine of negative a, hypotenuse ziyafana zombini. U-cosine of negative a ngu-adjacent over i-hypotenuse, kuyafana no-cosine a. Cosine a adjacent over hypotenuse, le hypotenuse uyibonayo iyafana. U-cosine of negative a abe ngu-cosine a ke ngoku, ibangela loo nto. Loo nto ke ngoku ibangela uba u-cosine abe yi-even function. Kodwa ikhona ezinye ii-videos endizanibonisa kuyo uba ii-odd nee-even functions. Masenze ngoku u-sine of negative a. Sine of negative a uzasinika ntoni? Sine negative a ngu-negative opposite, negative opposite, opposite naphayana. Masithi masike siyitshintshe sithi ngu-x elaa cala, sithi ngu-y eliya, i-hypotenuse ayiyeke injalo. Uba ngu-x ke lwa, ngu-y lona, lona naye samtshintsha ibe ngu-negative x ke ngoku. So sine of negative a uzasinika ubani? Ngu-opposite negative x, negative x over h, hypotenuse yethu. Ntoni u-sine of a ke ngoku? Sine of a uzasinika bani? Adjacent, andithi adjacent over opposite over hypotenuse, ngu-x over h, x over h, niyabo? U-sine of negative a negative 1 ophindaphinde no-sine of a. Uyayibona mos, x over h uyafana nale x over h phaa ngaphezulu. Khola negative, singafaka u-negative phaa ngaphambili ka-sine of a. U-sine of negative a ngu-negative sine of a, negative sine of a. Kukho laa negative 1 phaa ngaphambili. Maske siyibhale ke ngokutsha ngoku le identity. Uyayibona ndifumane le identity ngehlobo loba nje ndidlala nje ngele miqathango bendiyifundile kunye nabanxantathu ndibazobayo kwenza ndifumane ezintsha ii-trigonometric functions ke ngoku. Uyabona, nawe ungakwazi uzenzela yonke le nto ndithetha ngayo. Kunyanzelekile ngelinye ixesha ke uziqaye ke ezinye ke ezi identities ndikunika zona, ngenxa yento yoba ziza kunceda ukwazi ukukhawulezisa ufumana impendulo yemizekelo ethile. Andingomntu othanda ke unixhasa uba niyiqaye into, ndikholwa uba niqonde, niyazi uba yenziwa njani, nikwazi noyibonakalisa ngokwenu. Kodwa ngelinye ixesha iyaninceda uyiqaye, kodwa nakhona xa uyiqayayo fanele uyiqonde uba ifike kanjani kwenzela uzukwazi uyenza nawe xa uyilibele ethubeni. Masenze ke omnye umzekelo. Masibone ngoku mhlawumbi uba sino-sine of, sisenze ezi trigonometric identities besisenza phayana. Uba sino-sine of a plus pi over 2, sine of a plus pi over 2 uzasinika ntoni? Singasebenzisa ngoku la trigonometric identity le bendinifundise u-sine of a plus b. Ayindithi izasinika bani leyo? Sine of a, sine of a ophindwaphindwe ibingubani? A cos of pi over 2. Andithi pi over 2, pi over 2 ngubi wethu ke lo. Siye kwelandelayo sithi plus sine of pi over 2, sine ka pi over 2 zibhalwe nge-radians ke. Besinombhala no-90 degrees uba besifuna, kodwa sawubhala u-pi over 2. Sithi phindwe kunye no-cosine of a. Le nto izasinika ntoni ke ngoku? Usine of a, ucosine of pi over 2 yintoni ke ngoku? Cosine 90. Ungayisebenzisa necalculator uyifumana le nto, okanye usenze i-unit circle. Kwi-unit circle uzawufumanisa uba ngu-0 impendulo phayana, cosine of 0. Uzobe ubuyizobile i-unit circle, uzayibona le nto ndithetha ngayo, izawuba ngu-0 cosine of pi over 2 plus sine pi over 2. Sine pi over 2 uzoba kaphinde, ungayisebenzisa icalculator okanye uzobe kwi-unit circle, uzawufumana impendulo enye. Uzawufumana bani? Sine of pi over 2? Ewe, ngu-1. Simphindaphinde ngono cos a. Cos a azikho nto sayitshintsha, cosine a. Sine of a ophindaphinde no-0 ngu-0, sishiyeke no-1 ophindaphinde no-cos a, ibe ngu-cosine a impendulo yethu. Nantsi ke enye i-trig identity entsha esigqiba uyibonakalisa, sine of a plus pi over 2 uyafana no-cosine a. Uyayibo? Sinika umdlanyana. Le nto iyasixelela ngoku u-cosine of a iyafana no-sine of a plus pi over 2. Xa igraph ka-sine of a ishukumiswe isiwe kweli cala lasekhohlo ngo-pi over 90, pi over 2 okanye ngo-90 degrees, sawufumana u-cos a. Le nto ngoku ibonakalisa uba kukhona ubudlelwana phakathi ko-sine no-cos. Ungakwazi uba uyafuna uyizobe, uzobe igraph ka-sine no-cos, uyenze le nto ndithetha ngayo xa uyishukumisa uyisa kweli cala lasekhohlo. Ikhona enye ividiyo endizayenza enizayibona yonke le ndithetha ngayo. Masenze mhlawumbi omnye umzekelo ngoku. Sine of a uyafana no-cosine a thabatha pi over 2. Ziyafana ezaa zinto. Mhlawumbi babe sithe ngoku u-b is equal to a plus pi over 2. Mhlawumbi uba bendizawutshintsha nje ii-variables, b is equal to a plus pi over 2. Loo nto ngoku laa a besizamsusa sibhale u-b. Loo nto ngoku izawuba ngu-b minus pi over 2. Nantso ke. Ndiyenza nje kwenzele unibonisa nje, kodwa eyona nto ibalulekileyo nje endizama unibonisa uba kukudlalisa nje ngeento ozifundayo, utshintshe apha naphayana kwenzele ufumane ii-identities ezintsha. Uba sino-sine of a thabatha b, hayi ndithi singakwazi usebenzisa le trig identity yakhona bendinibonisile yona. Iza ngubani? Sine of a uphindaphindwe no-cosine b, cosine minus b plus sine of a minus b ophindaphindwe no-cosine a. Yayibona? Yintoni esiyaziyo ngo-cosine of negative b? Ubuyakhumbula ke ngoku kule nto bendigqiboyenza ngongoku kwesi screen samva, u-cosine of negative b, laa nto kuthiwa yi-even function, uyafana no-cosine b ke ngoku bendinibonisile. Sine of a waphindaphindwa no-cosine b, uyafana no-cosine b, u-cosine negative b. U-sine of negative b ndinibonisile namva uba yintoni u-sine of negative b. Ke ndinibonisa u-sine of negative b uyafana no-negative sine of b, negative sine b. Ifuna nje nibuye umva niyibone ke laa nto bendinibonisa, laa nto bendinibonisa yona. Iza ngu-negative sine b ophindaphindwe no-cosine a. Nantso ke. Ndiyanikhuthaza uba niyenze ngoku nango-cosine of a thabatha b, ubone uzawufumana ntoni. Zonke ngoku usebenzisa, ndifuna niqaphele, usebenzisa nje ii-identities ezimbalwa ukufumana iimpendulo ezohlukahlukileyo. Ndicinga uba sendinibonisile ngoku isikakhulu kakhulu ii-trig identities ezininzi ezikule ncwadi yenu, noba ye-calculus noba yantoni. And futhi ndicinga uba ningakwazi nani ufikelela kuzo ke ngoku ezi mpendulo ngokwenu. Ungakwazi ufumana ke ngoku nezo cosecant, no-secant, no-tangent, no-cotangent ke ngoku, uzibonakalise nazo uba uyadlala nje ngale miqathango ndininike yona ngoku. Ndiyanikhuthaza niyenze loo nto, nikwazi ukuzibonakalisa, nibonise uba niyayiqonda nyhani i-trigonometry. Eyona nto ke ibalulekileyo ke endifuna niyithathe kule nto ndikubonisa yona yinto yoba nisebenzise ooSOHCAHTOA. SOHCAHTOA iyawunceda kakhulu, ii-unit circles uba awuziqondi nazo uye phayana kwezaa videos bendizenze kuqala, usebenzise ke ngoku nezi, usebenzise naba nxantathu bendibazoba, baza kunceda kakhulu ke bona nabo xa ubenza, baza kunceda gqithi. Eyona nto ibalulekileyo kukudlala ngezi trig identities, ubonakalise ngokwakho uba uyaziqonda nyhani na. Ndiyathemba ke ngoku ndithande ubonisa ukukhanya, ndiyenze lula ke ngoku i-trig for nina. Uba kukho into eningayiqondiyo, ndicinga uba niphinde nibukele le video, nizayibona yonke into endithetha ngayo.